Diolch i chi gyda hwnna. Ie, ymlaen yr un nawr at yr ail gyfrol yn un i drafod heddi, sef y Llwybrau gan Haf Llewelyn. Y gyfrol hon eto wedi cael ymateb ffafriol gan aelodau y Clwb Llyfrau. Dyma chi beth oedd gan Audrey Jones o Bont y Dawe ac Eunice Roberts o Fai Colwyn a Morwen Rowlands o Lanfair Pwll i ddweud. Roedd y gerdd elyrch wedi creu argraff fawr arnaf, fel yn wir yr holl gerddi. Ni allaf sôn amdani'n ti gyd, ond yr oeddwn wedi mwynhau ei darllen ac rwy'n teimlo fod llawer ohonynt wedi aros yn y cof. Rwy'n berffaith siŵr fod y gyfrol hon yn heiddi ei lle ar y rhestr fer. Fel rhywun sydd ddim yn darllen barddoniaeth yn aml, cefais fwynhad o ddarllen rhai darnau o fewn y gyfrol hon, a dwi wedi mynd yn ôl ac ail ddarllen sawl tro. Dwi'n cael rhyw deimlad o hireth drwy'r gyfrol i gyd, hireth ar ôl profedigaeth agos, ond hefyd hireth am oesa fi, a na fydd eto. Wrth droi at ei cherddi am blant a phwysigrwydd gofal a chariad, dyma gerddi sy'n llawn tynerwch ac anwyldeb, a rhai ohonynt am blant bach diniwed wedi cael eu dal mewn sefyllfaoedd erchyll. A rhaid pwysleisio nad oes dim byd sentimental a meddal ynddynt o gwbl, ond mae dawn y bardd i gyffwrdd a'r galon yn gynnil a grymus. Diddorol iawn, felly Brenda, Eunice yn sôn yn fyna eto, fel glywon ni gennau fach gyda chi. Rhywbeth barddoniaeth lle mae rhywun sydd ddim yn deall. Lot o farddoniaeth yn gallu mwynhau a gallu deall. Ydy, mae hynny'n hollol wir a wy'n meddwl bod hyn yn oherwydd mae Haf yn fam i bedwar o blant. A mae'n mynd lawr i'r safon hynna yn er enghraifft. Chwarae tŷ efo llestri bach, a wy'n cofio wneud hynny'n unan pan o'n i'n blentyn efo llestri bach a chwarae fel yma. Ond mae ganddi hi ochr arall hefyd. Mae'n holi beth sy'n bod arno ni i Gymru. Oherwydd, mae'n sôn am bobl sy wedi rhoi enw Saesneg ar fferm yn yr ardal re gafodd ei magu. A hynny ydy yn ardudwy. Llan gwyan yn cael ei droi yn Meadow Farm. A mae hynny'n union, fel fyddwn ni'n edrych ar y peth. Mae'r erbyn, beth sy ti'n gweithio yw'r wahaniaeth fwyaf rhwng y ddwy gyfrol yma? O, wel, y dôn, tôn y llyfrau, dwi'n meddwl. Mae'r darllenwyr eisoes wedi ysgwennu i ddweud yn union beth o gen i ar y meddwl, taw tynerwch llais mam i ni'n clywed fel hyn dro ar ôl tro. A diw tynerwch ddim rhywun peth ar sopi, dwi'n meddwl. Mae dyna oedd y pwynt oedd yr darllenydd yn neud a fydden ni'n cytuno. Ond mae'n ffres iawn i gael gafael mewn cyfrol gyfan sydd â llais menyw. Mae rhywbeth hudol gyda hi, wy'n credu. Mae gyda hi'r ddawn i denu chi mewn i'w ffordd hi o feddwl. Wel, nawr te, mae hwnna'n ddiddorol bod chi'n dweud na, achos dwi'n meddwl bod y llun, a mae'n diolch i Iola Edwards, yr artist, a beth mae'n dweud rhywbeth fel hyn, diolch am ddarllen fy meddwl i. A pan mae chi'n edrych ar y llun, beth sy'n gyda ni yw coed, rhyw fath o goedwig, reit o'r mesol, a rhyw deimlad sy'n da chi bod na enaid fan hyn sy'n teimlo falle wedi cael ei ddala, fod rhywun yn mynd ar goll drwy'r meddwl ac yn wylo yn ffordd mas, a dwi'n credu bod ni'n cael twtio'r dyhei yna yn nifer fawr o'r cerddi. Rhyw dyhei tyner am ddoi na ddaw yn ôl, ond eto i gyd i ni'n dal i wylo. Chi'n modd themau oesol yw'r rhain, ond tra bod emosiwn dyn ni, bydd cerddi fel hyn yn apelio ato ni. A chi'n gallu gweld y llun? Mae'n peintio llun yn arbennig o dda? Ydy, ydy. A fel chi'n gweld, yn y lluniau yna wedyn, mae e'n mynd â ni i ryw naws arall fydol. Ni'n gweld drwy niwl yn aml, ac i ni'n gweld yn ôl y man fethau sy'n tynnu sylw hi, mae'n peintio nhw mor hyfryd. Yn fyr iawn, pam llwybrau? Chi'n lli gweld, chi'n wedi? Llwybrau bywyd. Ie. Mae'r hir melus a'r chwerw, fel ddwedodd Mererid fan hyn, trwy'r cerddi mae'i gyd. Mae hyn fel gwydr niwlog amser. Dwi'n meddwl bod e'n mor galonogol, chi'n meddwl bod dau berson ifanc yn gallu sgrifennu mor ddeheig a hyn mewn barddoniaeth. A bod dou lyfyrlun ar y rhestr. Yn gwmws. Gwych. Bod i calon, yn dweud. Diolch i ddau. Gobeithio anw ar y rhestr. Fer.
Wel, ni, fedrwn ni'n gweud, diolch i'r ddwy ohonoch chi beth bynnag. Ie, a'r wythnos nesaf, fe fyddwn ni'n rhoi sylw i ddwy gyfrol arall, a hynny yng nghwmni Bethan Mair, sef y Cornel Air a y Trydydd Peth. A dyn ni'n edrych ymlaen at gael sylwadau yn darllenwyr ni, pryd hynny. Ac os hoffech chi ddod yma i'r stiwdio i adolygu fel Brendan fan hyn, wel, ewch ati i gysylltu â ni. A chofiwch, mae yna gyfle hefyd i chi bleidleisio am eich ffefryn chi ar golwg 360